Ripengrang, anga da·alde na·simangna unboxing video-ko ra·baha. Nikemingde ian ong·jok. Noksao na·simang nikengabamo ia. Na·simangna kuli mesokatgenmo. Ian dam komiani mixer machine ong·ane. Dam komi kalaide 900-ni, ia da·o angni kulienggipade. Na·simangna anga mesokatna. 900 mangmangni ne, iade. Ia jar ge·gni man·a. Iamo. Mic-ba kepe tariachim, mic-rangara. Cover iamo. Iade cover. Gimina ma·a man·chade. Ia. Test ka·e nikuja, an·tangose test ka·gen. Anga iano da·o current dongja. Iamo. Ian mixer machine ong·amo. Grinder ia samrangko bine gatgipa aro chutney-rang an·ching purarangba su·na man·a, bine gatna man·a. Iamo, dakemingde da·o an·ching ge·sako kuli niskana. Ia da·o angni kuligipade 900-ni. Ia chutney jarangba namamo. Chutney cha·nade ino welatebo diping jolangaya. Ia chongipao. Dakemingde da·o ia ge·sa dongenga. Ge·sakoba na·simangna anga mesokatgen. Iamo iade 1335-ni ne. 1335-ni iade. Anga ge·gni bi·ata. Maina mijao na·simangna mesokatgipa nosto ong·aha. Uni gisepo anga iako ge·gni bi·ate donenga. Maina inomangba basakobarang nanggitikaia aro nokoba jakkalna nanga. Nokona ge·sa, inona ge·sa nanga angamo. Chong·motan ianoba ge·gnirangkon nangaia. Iamo warranty card-rang donga. Dakemingde iade 1335-ni. Ode jarangde ia sakon. Bibijokdera ia sade. Name kulina nanga dakaikoba. Baitagi jarang man·a ino, ianon donga. Ge·gittam donga iade ne. Ge·gittam jal donga iade. Iade ra·angipako su·gipa. Ia ge·sagipara sosia ra·na man·a, iade ia sosiagipa ra·angipako man·amo. Pura su·nade, chutney cha·nade ia chongipao na·simang jakkalbo diping jolangaia. Iade cover-rang donga. Cover ian donga. Dakemingde ma·ade ia. Iade 500 watts-an dongaia. Iade ne, 500 watts-an dongaia. Bang·e bilakja iade. Uni gimin iakode bang·e bilakgijagipakode anga noko jakkalna ra·a. Maina nokni manderangde indakpile bilakarangkode jakkalna kena. Dakemingde, iani wattara 750 donga. Iani watt-de 750 donga. Ia ge·sagipani watt-de 550 dongamo. 500 watts-an dongaia, 50 ong·ja, 500 watt donga. Ianide 750 donga watt mo. Ia bilakbata, iako anga jakkalgen. Anga da·oba 750 watt-ko jakkalenga. Dakemingde da·o aro ge·sa dongko unboxing ne. Nikobo. Benek plerang sokbajok bikaprangan. Iade. Iamo. Jekai iade. Panties. Panties iade mo. Noka iade nama. Quality-ni, high quality-ni. Iade mo. Apen daka iade half ong·ja, full. Chio awarangoba jinmarang awang ong·ode, Half-de on·tisa man·dikkala, indiba full ong·a ong·ode mamung ong·ja. Iamo 300 donga. 300-ko 300. 300 man·a online-ode, indiba an·ching bajarangode iade siljade. An·ching bajarangode iakode 250-rang daka kingsakon. Iade high quality-ni. Rinoka ba·rarangba gantoa. Bilongen nama ning·chiba nibomo. Unigimin ia sera bera dakgiparangkoba unboxing ka·atani chanchinabe, indiba iaba iakoba anga bi·atchapa. An·tangna gipin ong·ja. Aro bajarangode ian dakgiparangko man·jamo, online-rango man·giparang panties-rangko man·jaenga, da·o dipate. Unigimin iarangsan ong·aigen da·alni video-de, ia na·simangna angni mesokatgipan, angni da·alo bi·atgipamo. Unigimin na·simang sakantikon mitela, aro nisoenggipa sakantikoba mitela. Dakemingde da·ode maiko anga aganatkugenmo. Samnigimin video tarina anga on·tisa somairangko man·jaenga. Da·alba anga video-rang tariatna somaide man·jachim, indiba da·o anga gap ong·engamo. Da·o mangmang mande sokbaimingna re·angtoka, sam ra·na re·bagiparang. Unigimin anga uamangnaba samrangko tariemingna matchotatmanaha. Unigiminsa anga iarang bosturang sokbanigimin, iarangkoba unboxing ka·atenga. Dakemingde anga angni jakkalgipa remote-koba anga na·simangna mesokatenga. Iamo, iade rechargeable ne, rechargeable, recharge ka·e jakkalna man·a iade remote. Na·songna anga sepangona mesokatgenmo. Iamo. Ia remote-ko jakkalbo ripengrang. Ia on off donga. Iara charging point. Chongiparangde, recharge ka·na man·gijagiparangde disturb donga iamo. Disturb donganigimin anga remote-koba ian dakgipako jakkalengamo. Unigimin iarangsan ong·aigen, na·simangna da·al angni mesokatna gipade. Na·simang sakantikon mitela, aro na·simangna anga mikkangchiba namnama video-rangkoba agane skie on·atkugen. Aro bang·bata bosturangkon anga bi·atachim unboxing ka·ja, mo. Da·alde anga ka·atenga, bang·bata bostukon anga unboxing ka·ja. Mija tower fan bi·atgiparangkoba anga unboxing ka·ja, mo. Unigimin na·simang saobarang angni phone number-ko nanga ong·ode na·simang description-niko ra·na gita man·aigen. Dakemingde description-niko ra·eming na·simangna nanga ong·ode call ka·bo. Bang·bata manden description link-oniko ra·emingna call ka·emingna re·bagiparang bang·a. Da·ode iarangko packing ka·pilgnok anga, packing ka·emingna mitamko dongnok aro jakkalgipa gitcham donga, ua nosto ong·aha ge·sagipade, dakemingna ge·sagipako anga nokoniko ra·bachenga. Unigimin iako anga nokona ra·angskagnok, ua gitchamkode bye bye dake jakkalaignok mo. Unigimin iarangkode samrangko bine katna baitakon jakchinatgenmo. Jakchinatna indakpile neng·a aro ramram katta ong·ja. Unigimin iarangsan ong·aigen ripengrang, pilakkon mitela. Bye bye.